Ate, ano to? Patupat. Patupat. Okay, patupat. Ito patupig. Patupig na, joke lang. Puto kalasyaw. Puto kalasyaw. Puto kalasyaw, okay. Oo, yun ang magkaparting sana dito. Tapos ito, bagnet, no? Ito suka, no? Sukang Pangasinan. Binakurat. Wala pa mambe. Tapos ito yung dilis na suka, no? Ay, bagoong na, ang tawag? Padas bagoong. Tapos to pure na patis. Pangasinan pure patis. 100 100 lang. Oh, peanut butter na dilis, de joke lang.